Rimeikapta ithumli huikhami Proho Jishu Khristali ningshi, hikathā aman kasak atam khuirākhamiwui vang, kala Voice of Tehila Zakrin Chanpao hili ilila sharuk khuimi khavai platform khamiwui vang ningkashi phongshokda lei. Iwui aming SK Ningshipem, Hungpungwui einanei. Aruirui United Theological College, Bangalore li Master of Theology tamda lei. Arui atam hitharan Acts chapter 16 verses 11 to 15 kha verses 14 and 15 hili focus sāngaiye. Ithumwui tui khanganā, athumwui ngachaili kachon khamenga khayorva Thyatirawui eina kharā Lydia kahova zanga. A Vareli khokharumva shanao akhana, a chieina Paulna kahāng chi ningsanglāk eina nganā khavai Prohona awui wuklung shomi. Ala ashi shimkhurwui mibingla rahi kahaiwui thili ana ithumli, nathumna i hi Proholi shitkasanga mina da phaningakha ishi shimli kharā pammilu da hoi, kala awui kahāng chili ithumla mayāhaowa. Text hiwui eina The Power of Radical Hospitality wui apongli machukngarumsei. The Power of Radical Hospitality. Ithum Tangkhul miyur hi mili mishai katheiya, mili hospitable sālāka da achālakhawui lairik shepshinaobingna kakapi thotrinchānli ithumna pākakhui samphanga. Ithumwui hospitable, mili mishai kathei, mimang kathei hi ithumwui khamathā element akhana. Avungarābing zātham kahāng tharan kachungchung hāngngaroka. Khamima chān kharā tharan, ngasotnaobing yaothui kharā tharan mi zāngaroksai. Ayar ngaleili kazat atam chitharan hotel book masāngarokla, kha Tangkhulnao pamkhangarok chili chānvāda lei. Matheikhangarok, ram kazat mibingna church li khamima sāda church li chānkhavā tharan church na hospitable sāmiya. Hili ngasoda Bible li hospitality wui maramli khayang atam chitharan iwui vangva Lydia hi hospitality li significant sālāk kahai shanao akhana da theikhuiya. Lydiawui khararchanli khayang atam chitharanli mili mishai kathei, mimang katheili lāngda hospitable hi kathāda extend sāpai, kathāda sāra kaji hi ithum tamkhuipai, machukngasak kapai apong leiya iwui pākakhuili. Ithumna hi mathāmeida phaptāsei kaji tharan, Lydia hi khipākhala kaji ithumna kashikha yangrumsei. Lydia hi ithumna khayang atam chitharan, a hi maikhalāk eina ringda khalei, society li khayākhalāk status leilaga kala achieve sākahai aming khalei shanaona. A hi ringphālāk okthui sālala, awui ningli rikachang akha lei, chiva Jishu Khristali khuisangngailāk eina pamsai. Kala a Jishu Khristali phāsāhaoda Paulna Jishu Khristawui paokaphā tamkachithei chitharan, Jishu Khristali khuikasang samphanga. Kala ana Jishu Khristali khuisang kahai tharan awui mangli mahaila kha otsak eina ana ringshoka. Chiya mibingli mikashai, mibingli otram ngatha khami, mibingli mikashok hina. Chiwui atamli society hina khaikakazam, shanao mayarnao, khangazan, kapanga, kacham, kashang kaji atam hili khangazannaobingli ana khangkāmi. Awui wuklung pheipāng kala shim mi kateili chishotmikida kashiva maleimana. Hina khi chitheikhala jilaga miwui ringkhanga khon mashākhami mili shāmi. Mi akhali aman leingasaka, mi akhali ngatangkhuimi. Awui hospitality kala miwui vangda apāng khalā shokmi kahai hina aja ithumlila inspire sāpai, shimli lapai, otpamli lapai, ramnao, khongnainao sāsālapai. Lydiawui hospitable hina hiya ithum Tangkhul miyurbingwui mikashai, mikhamangli lāngda, miwui kachot kachāng nganāmi. Ali phākharā chitharan atam kala space leimi. Emotional support darkar kasā atam chitharan ana miya. Iwui vangva hospitality hi mili mikashai, mikhamang, himang iwui ningli rāzanga. Kha hila, ili mishai khararbing, iwui ngasotnaobing, ina leikashibing mangli mishai khangai, iwui khanganaibingli mikahai hithāda limit sāngaroka. Kha Lydiava kathākhala jihaiakha, ana makatheiya mi sāsālala, a thāda mashāngsālala, a thāda mimai khalei mi masāsālala, khangachon darkar sāda khalei saikorali ana ngachonmi. Ana mikashok hi a mipā chili katheiwui vang, or khangashik khangashan, shimkhur ngasotnaona kajiwui vang maningmana. Kha darkar sāhaida kathai kachamnaobingli khamina. Ana sāmida khalei, mishokda khalei hi ali samphangra kajiwui kachihān leilaga sākhami maningmana. Lydiawui hospitality hi one dimension maningmana, kha holistic na. Aja ithum hospitality kaka extend sāda lei. Mi kaikaikhava pheisā leiakha, kala pheisā mirar akha, mili mishairar akha pāng khalao mishai kathei da phaningsālapai. Kha nava iva maleithuda mamishairarmana da phaningsālapai. Kha nala ila sharuk khuipai. Nana mili nganāmida leiakha, nala hospitality extend sāda lei. Manglā ringchotda khalei, seihā kasā darkar sāda khalei, seihā sā darkar sāda khaleili nana seihā sāmida lei da affirm sākhami hila hospitality wui sharuk kahaka khuida lei. Ithum atam hili thuklāk eina machukki kajiva, ithum hospitality, Tangkhul hila iwui phap katāliva hospitality wui elements hi suitākhamei, shimānkhamei thāda theiya. Achālakha awo ayi thotli kachamnao, rameinao makhaleinaobingli ram katongana yangsangmisai, ramnaobingna yangsangmisai. Mili mishairanu, mili phaningkhamiranu, miwui vang saklāk eina khuisai. Kha ara mili mishaiki kaji, mili otram ngathāmiki kaji sakna kahai. Nawui yāmguili kateokha khalei chila achālakha mishaingaroksai. Kha arava yorngaiserhao, mai, pheisā lan chothaida khalattawui darkar kasā, kasāna chotmeihaida, mili mikashaila chotmeihaipai. Kha ithum mili mishaiki kaji sakna phok kahai hi, ithumwui khamathā leikasā hi shimān mamān kahai, ithumwui vang saklāk eina machukkapai atam rākahaina. Khalattawui darkar mang kaphaning atam hitharanli, hospitality reduce sāda khalei atam hili, Lydiawui khararchan hina hospitality, ithumwui ngashanli khamathā leida khalei hi revive sākhuilaga, Varivarāwui vang, mikumowui vang, society wui vang, khongnainaowui vang sokhami mi avava ngasāserranu. Amen.